Jordan versus Goku. Tuloy na. Bayan naman sa'yo, may Goku. Tangina mo, nagtawa dito mabibiga, gago. Pakita ko yung ulit, hindi ko. Pa, maglalaro lang po ako sa computer shop. 2 oras lang po. 2 oras daw. Hanggang naging buong weekend. Pero ngayon, hindi mo na kailangan pumunta sa computer shop. Ang larong kinalakihan natin, nasa mobile na! Ang kauna-unahang mobile-first cross-platform Ren Online. 2013 Classic Gameplay. Welcome back, Ren Addicts! Saan mo yan? Bago patagusin yan, Tan! Kagat! Pa! Bro, hop! Uy! Hop! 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 Kamaya na yan! Kamaya na yan! Hala, hawakan yung mata! Hawakan yung mata! Hala, dudukutin! Hala! Patay! Hala! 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 Ano sasabi mo? Tangina mo, Tatan! Gawang wiw, wiw! 1-2, 1-2. 2-1 lang, pre. Oo. Patay na! Jackamer! Patay! Ala, kinagat! Ala! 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 Hila! Ala, gago mo eh! Ala, inabol! Ala! Hoy! Atan! Depensa! Depensa ka, Tan! Oop! Uy na! Depensa! Rebound! Rebound! Patay! Ito tayo! Hala! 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 Kinagat! Hala! Gago, nagbibig si Goku! Si Goku! Gago na Super Giants! Hala! Wiyo! Hindi kaya! Hindi po! Embang! Patay! Patay! Wala! Hala! Hala! Pinuot! Hala! Hala! Wala pa! Warning pa lang! Pesa! Pesa! Rebound! Rebound! Patay! Hala! Hala! Bago ka na! Hala kinagat! Mahina ka pala eh. Akala ko kakakapin mo sila Majin Buu. Ha? Katrata-atado ka pala eh. Andyan pala ang Dragon Balls kinuha mo eh. Kaya nandito ako ngayon. Si Weeble Dragon Ball Z. Putang ina mo! Rebound! Rebound! Balian league! Rebound! Patay! Patay! Pinuha tayo na! Hala! Ito balibag! Hop! Hop! Hala! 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 Tinakbo! Pagpala pa kasabi mo! Yes! Champion! Champion! Manalo na naman ako! Champion! Final to Weeble! Ako lang malakas sa Weeble! May na lang! Wala sa tao sa akin! May malakas!